Glava 16. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, Sine čovječi, pokaži Jeruzalemu gadove njegove i reci, ovako veli gospod, gospod Jeruzalemu, postanjem i rodom ti si iz zemlje Hananske, otac ti bješe Amorejac, a mati Hetejka. A o rođenju tvom, kad si se rodila, nije ti pupak odrezan i nije si okupana vodom da bi bila čista, niti si solju natrvena, ni pelenama povita. Oko te ne požali da ti učini što od toga i da ti se smiluje, nego ti bi bačena u polje, jer bijaše mrska duša tvoja onoga dana kad si se rodila. I idući mimo tebe i vidjevši te gdje se valjaš u svojoj krvi, rekoh ti, da si živa u svojoj krvi, i opet ti rekoh, da si živa u svojoj krvi. I učinih da rasteš na tisuće kao trava u polju, i ti naraste i posta velika, i dođe do najveće ljepote. Dojke ti napupiše i dlake te probiše, ali ti bješe gola, naga. I idući mimo tebe pogledah te i gle, godine ti bijahu godine za ljubljenje, i raširih skut svoj nate i pokrih golotinju tvoju i zakleh ti se i učinih vjeru s tobom, govori gospod, gospod, i ti posta moja. I okupah te vodom i sprah s tebe krv tvoju i pomazah te uljem. I obukoh ti vezenu haljinu i obuh ti crijevlje od jazavca i opasah te tankim platnom i zastrijeh te svilom. I nakitih te nakitom i metnuh ti narukvice na ruke i grivnu oko vrata, i grivnu oko čela metnuh ti i oboce u uši slavan vjenac na glavu. I ti bijaše okićena zlatom i srebrom, i odjelo ti bijaše od tankoga platna i od svile i vezeno, jedjaše bijelo brašno i med i ulje, i bijaše vrlo lijepa i prispije do carstva. I razide se glas o tebi po narodima radi ljepote tvoje, jer bješe savršena krasotom mojom koju metnuh nate, govori gospod, gospod. Ali ti se osloni na ljepotu svoju i činjaše blud z glasa svojega, te si prosipala blud svoj svakome koji prolažaše i bivala si njegova. I uzevši od haljina svojih, načinila si šarene visine i bludničila si sa njima kako nigda nije bilo niti će biti. I uzevši krasni nakit svoj od moga zlata i od moga srebra što ti dadoh, načinila si sebi muške likove i činila si blud s njima. I uzevši vezene haljine svoje, zaodjela si se i ulje moje i kat moj stavila si pred njih. I hljeb moj koji ti dadoh, bjelobrašno i ulje i med čim te hranih, postavila si pred njih za miris ugodni. Tako je bilo, govori gospod, gospod. I uzimala si sinove svoje i kćeri svoje koje si rodila i njih si im prinosila da se spale. Malo li bješe bluda tvojega? Te si i sinove moje klala i davala si ih da im se provedu kroz oganj. I uza sve gadove svoje i blud svoj, nije si se opominjala dana mladosti svoje kad si bila gola i naga i valjala si se u krvi svojoj. I poslije sve zloče svoje, teško, teško tebi, govori gospod, gospod, sagradila si sebi kuću bludnu i načinila si sebi visine na svakoj ulici, na svakoj rasputici načinila si sebi visinu i nagrdila si svoju ljepotu i razmetala si noge svoje svakome koji prolažaše i umnožila si blud svoj. Činila si blud sa sinovima egipatskim, susjedima svojim velika tijela i umnožila si blud svoj da bi me razgnjevila. Zato gle, digoh ruku svoju nate i umalih obrok tvoj i dadoh te na volju nenavidnicima tvojim, kćerima filistejskim, koje bijaše stid od sramotnoga puta tvojega. Činila si blud sa sinovima asirskim, jer se ne mogaše nasititi. Činila si blud s njima i opet se njesi nasitila. I umnožila si blud svoj u zemlji Hananskoj čak do Haldejske. I ni tako se njesi nasitila. Kako je iznemoglo srce tvoje, govori gospod, gospod, kad činiš sve što čini najgora bludnica. Kad si gradila kuću bluda na svakoj rasputici i činila visinu na svakoj ulici. Ani kao bludnica njesi, jer njesi marila za platu. Nego kao žena preljubočinica koja mjesto muža svoga prima druge. Svim bludnicama daje se plata, a ti si davala platu svim milosnicima svojim i darivale si ih da dolaze k tebi sa svih strana da čine blud s tobom.
I tako je u tebe naopako prema ženama u tvom bludu, jer niko ne ide za tobom da bludniči i ti daješ platu, a ne daje se tebi plata, to je naopako. Zato bludnice čuj riječ gospodnju. Ovako veli gospod, gospod, što se otrov tvoj prosu i što se u bludstvu tvom otkrivala golotinja tvoja tvojim milosnicima i svim gadnim idolima tvojim i za krv sinova tvojih koje si im dala, zato, evo, ja ću skupiti sve milosnike tvoje s kojima si se milovala i sve koje si ljubila i sve na koje si mrzila. Skupit ću ih sve oko tebe i otkrit ću im golotinju tvoju da vide svu golotinju tvoju. I sudit ću ti kako se sudi onima koji čine preljubu i onima koje krv proljevaju i daću te na smrt gnjevu i revnosti. I predaću te u njihove ruke, te će razoriti tvoju kuću bludnu i raskopati visine tvoje i svući će haljine s tebe i uzet će ti krasni nakit i ostavit će te golu nagu. I dovešće na te ljudstvo, te će te zasuti kamenjem i izbošće te mačevima svojim. I popalit će kuće tvoje ognjem i izvršit će na tebi sud pred mnogim ženama i učinit će te ćeš se okaniti bluda i nećeš više davati plate. I namirit ću gnjev svoj nad tobom, i revnost će se moja ukloniti od tebe, i umirit ću se, i neću se više gnjeviti. Zato što se njesi opominjala dana mladosti svoje, nego si me dražila svim tim, zato, evo, i ja ću obratiti put tvoj na glavu tvoju, govori gospod, gospod, te nećeš činiti grdila, niti kakvih gadova svojih. Gle, kogod govori priče, govorit će o tebi priču i reći će, kaka mati, taka joj kći. Ti si kći matere svoje, koja se odmetnula muža svojega i djece svoje, i sestra si se stara svojih, koje se odmetnuše muževa svojih i djece svoje. Mati vam je Hetejka, a otac Amorejac. I starija ti je sestra Samarija s kćerima svojim, koja ti sjedi s lijeve strane, a mlađa ti je sestra koja ti sjedi s desne strane Sodoma sa kćerima svojim. A ti ni njihovim putem nisi hodila, niti si činila po njihovim gadovima, kao da ti to bješe malo, nego si bila gora od njih na svim putovima svojim. Tako ja živ bio, govori gospod, gospod, sestra tvoja Sodoma i kćeri njezine nijesu činile kako si činila ti i tvoje kćeri. Evo ovo bješe bezakonje sestre tvoje Sodome. U ponosu, u izobilju hljeba i bezbrižnom miru bješe ona i kćeri njezine, a ne pomagohu siromahu i ubogome, nego se ponašahu i činjahu gadove predamnom, zato ih zatrh kad vidjeh. Samarija nije zgriješila ni pola koliko ti, jer si počinila gadova svojih više nego one, te si opravdala sestre svoje svim gadovima svojim koje si učinila. I ti, dakle, koja si sudila sestrama svojim, nosi sramotu svoju za grijehe svoje, kojima si postala grđa od njih. One su pravednije od tebe, i ti se, dakle, stidi i nosi sramotu, kad si opravdala sestre svoje. Ako dovedeš natrag njihovo roblje, roblje Sodomsko i kćeri njezinih, i roblje Samarijsko i kćeri njezinih, dovešću i tvoje roblje iz ropstva među njima, da nosiš sramotu svoju i da se stidiš za sve što si činila i da im budeš utjeha. Ako se sestre tvoje, Sodoma i kćeri njezine povrate kao što su bile, i ako se Samarija i kćeri njezine povrate kao što su bile, povratit ćeš se i ti i kćeri tvoje kao što su bile. Jer usta tvoja ne pominjaše Sodome sestre tvoje u vrijeme oholosti tvoje, prije nego se otkri zloča tvoja kao u vrijeme sramote od kćeri sirskih i od svih što su oko njih, kćeri filistejskih koje te sramočahu sa svih strana. Nosi nevaljalstvo svoje i gadove svoje, govori gospod, jer ovako veli gospod, gospod. Učinit ću ti kako si ti učinila prezrevši zakletvu i prestupivši zavjet. Ali ću se ja opomenuti zavjeta svojega koji sam učinio s tobom u vrijeme mladosti tvoje i utvrdit ću ti vječan zavjet. Tada ćeš se opomenuti puteva svojih i postidjet ćeš se kad primiš sestre svoje starije od sebe i mlađe koje ću ti dati za kćeri, ali ne po tvom zavjetu. I ja ću utvrditi svoj zavjet s tobom i poznaćeš da sam ja gospod. Da se opomeneš i postidiš i da ne otvoriš više usta od sramote kad ti oprostim sve što si učinila, govori gospod, gospod.